Penultimo morto den trafico tawata riba un step, tawata un e-bike, na unda cu hopi biaha ta cuestiona di con e ta riba caminda. Awor bon, tur cos mester wordo cambia segun ley. E ta wordo movi pa un motor, pero segun DTI e mester tin tanto peso, e mester basa tanto kilometer pa e por haya un nummerplaat, tur e cosnan cu ta cosnan cu mi ta kere den futuro mester wordo regla bon den ley. Awor cu manera bo a bisa caba, tin e fenomeno cu hopi ta us'e, e hoben ta us'e como un transporte, pero e manera cu nan ta us'e riba caminda tambe cu ta pone nan mes den peliger. Dus hopi biaha, en bes di core e parti mas rechts, bo ta na medio di caminda, of tin nan hasta ta hasi locura nan, nan ta hasi diferente diferente con stunts nan ariba nan. Dus abo como mayor, bo e mucha no por yega na un di steps ni, pasobra nan tin un balor. Abo como mayor cu ta cumpra por ta pa e mucha por move miho. Antes nos ta cumpra bicicleta pa nos yiunan, awor cu el a bay mas moderno. Sea consciente, papia cu bo yiu, zorg zorg pa tin un helm, zorg bis'e e reglanan di trafico, tanten cu ta anochi, awor e mester tin un luz ariba dje tambe. Y si bo ta us'e pa scol, ta den dia. No us'e como pa e mucha ta bay transporta su mes di un luga pa otro. Tin biaha nan ta bay camina nan largo. Tin biaha, hopi biaha bo ta usa e camina cortico. Cerca di cas, en bes di cana, laga tin steps. E tin su peliger nan cu ne. Dus esey ta un fenomeno cu nos ta observa. Mi ta kere alto mando lo mester keda papia tambe cu loke ta minister pa yega na un solucion kico ta bay pasa cu e fenomeno aki. Pasobra manera bo a bisa, banda hotel tambe turistanan ta yega pone nan credit card y nan ta bay. Awor bon, eigenlijk e no mag di ta riba caminda, pero e acera ta pa peaton, cu e no mag di ta pa nan tampoco. Dus mester bin un beleid pa asina nos por centralisa kico ta bay pasa cu e fenomeno di e-bikes nan aki.